Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf, yawqha nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-awr, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf yawqha nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq keudeuq yawhuiq 10, yawnyir 31 nae 42 keuvni. Khoernar, Yurdav tsawrhaq deuq Yeqsur-anr biq-eu laer khaqlo ghov-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-euq ghanrcae, ngaq Da nae bimr-euq mrmyawq yawmuiq ghawqmyani mr-euq mr maeqnaeq-euq ma. Mrmyawq khoerdeuq aqganr-euq baqdanae ngaq-anr khaqlo nae biq-eu te laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Ngamaf nawq-anr mrmyawq yawmuiq mr-euq mirnae khaqlo nae biq-eu laer ghae-eu maqngeur. Miqyaer-anr banq-eu dawq ngaeq-eu mirnae ma. Nawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, yawqhar yawqha Miqyaer janrgeuf nga laer, Yurdav tsawrhaq deuq aerkhof naeq-euq mae. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Nawmaf-euq Miqyaer, nawmaf Miqyaer deuq mae laer ngar aer-eu ma laer, nawmaf-euq zanrsanrkhof lafkhoer boftaq-euq maqngeur-a lor. Miqyaer-euq dawq-anr lafdaq-eu deuq-aq, Miqyaer deuq mae laer, Miqyaer-euq dawqkawq gharduq lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, yawqjawr navluf tsaq-eu mae. Tormaf-iq, Aqda Miqyaer nae bimuiq bishawr lar-eu tsershawr hawr, mirtsaq khoertav bi oe-euq gar-anr aqyuif-aer, bi oe-euq ghaq-anr aqyuif-aer aer-eu nmr. Ngar ngaq Da-euq mrmyawq maqmr luf lawnmr-aq, ngaq-anr taqjan. Aerkhawf, ngar mrmyawq khoer-aq, ngar mrmyawq khoer mrluf ma. Mrluf nar, nawmaf ngaq-anr maqjan khawf, ngar mrluf-eu myawq baqdanae jan yawq. Ngar-aq, Aqda Miqyaer lafkhoer, Aqda Miqyaer khawf ngaq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae laer siqnya yawq laer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr nyaef-eu laer tiqpov par ghae-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawfmaf-euq aqlaf-anr nae dzeur-ir-euq mae. Aqyawf Yawrdaq lawrbaq nuibaf khawf, yawbae Yorhaq uqshawr-eu jeq mrnaeq-eu gar par-ir haw khoergar jawr-euq mae. Yorhaq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu mrmyawq tiqjeq-iq maqmr-euq maqmr-aq. Aerkhawf, heughaq-euq garkawv aqyawf nae kharaer-euq dawqtawvluf, aqdirma-aer ngeurlaw-awr nga laer tsawrhaq ghawqmyani aqyawf jawrgar lavhaw aerlar-euq mae. Khoergar aqyawfmaf jan-eu zaqlanr deuq pyeuflar-euq mae. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-euq lor. May the words of the gospel wipe away our sins. Smrmaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, awr nae yawmuiq yawshawr, Jubilee arkhof-eu guiqlanq yawdzanr, shaqzanq aryamq-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdaef deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer Aqda guvdawq uqduq tanq-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan shaqzanq-eu aryamq ngaq jawr yawqjawr-eu jawrnan dzeur khof oe nan-eu jeq jawrnan dzeur ngaq nan tawv yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu kuirlaf Yorhaq nae uqtaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq geude yawhuiq 10 yawnyir 31 nae 42 keuvni ma. Lawr, iqnan aqdui-aq yagui-eu garkawv teu yawcuq cuq laer aerlef lef laer ngeur nar, yawqha nae mr-aq yawqjawr navluf tsaq, yawqha nae mr-aq yawqjawr, yawqha nae ngaeq-aq yawqjawr navluf yawmuiq, yawqha nae-euq daef-eu taef-aq yawqjawr navluf yawtsaq laer noeq-awr nae, aqcawq nae ngaeq-eu, aqcawq nae mr-eu, aqcawq nae daef-eu taef-aq yawqjawr nav yawbanq, yawqjawr nav yawlaeq, yawqjawr nav iqbax laer shanya-eu tsawrhaq garkawv aqdui-aq yagaq-euq le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, lawr, Yurdav-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq-aq, aqyawfmaf nae maeq-euq teu-aq yawmuiq le yawtsaq le. Aqyawf nae ngaeq-eu teu-aq yawmuiq le yawtsaq le. Aqyawf nae mr-eu shar-euq teugar teu-aq, Miqyaer nuima-anr tsaq-eu jeq le. Miqyaer zanrsanrkhof-anr tsaq-eu jeq le. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq naeq-aer tafle laer yawqjawr navluf heulof noeq-awr nae, Yeqsur Kiristu nae ngaeq-euq tmr-euq mr-euq shar-euq daef-euq jeq yawqjeq navluf-aq, aqmyan khawfni-euq yawlaeq yawtsaq yawbanq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu yawqha yawqha ciqpoeq-eu laer yawqjawr navluf haeq heulof-aer-euq aqyawf ha lawrlaf-eu iqbax shaq-eu jeq nmr. Aqdui tsawrhaqzaq aer jeq-aq tiqjawr-ir Yawlaf yawmuiq taef maqmr nya, yawtsaq taef maqmr nya, guiqlanq keuvle jeq taef maqmr nya. Teulof mrnya le laer ngeur nar, aqdui aqcawq aqzaq maqpar ngeur shawr ma. Heugar khoer-aq aqdui-aq lawr, aqdui dirma-aer mq khoertav lekeuv taq-euq lawrlaf, Miqyaer-euq aerdawq yawqjawr navluf narhaq-eu tsawrhaq yawmuiq yawshawr. Aernae aqdui-aq Miqyaer aerdawq yawqjawr navluf nyawqkhaer ovluf-eu lawr, aqdui Miqyaer-euq ghaqkhaer pyeuf-ir taq shawr ma. Mirtsaq khoertav dawqdaef nae keuvni nmr-aq, aqdui-aq tiq ghaq-ir lawrlaf, yawqjeq navluf tsaqjir le, yawqjeq navluf yawmuiq le, yawqjeq navluf ngeur le nae aqdui-aq maqaer nya. Teulof aer-eu daq jaqmyawf maershuir arlawq laf aqdui ha lawr, zanrsanrkhof-anr maqcaw tae-eu Jarlif dawqtsuif dawqkawq-anr, Miqyaer-euq dawqkawq pardmq-anr maqsiq nya-eu siqnya geuf-eu nae-euq maershuir shuir-eu tsawrhaq ma. Aqjeq jawr mirnae nga laer ngeur nar, aqdui tsawrhaqzaq maqdaef byan nya nya. Aernae mirtsaq khoertav aqdui-aq tiqjeq-ir maqdaef tiqjeq-ir maqbanq, yawmuiq daefle yawjaq daefle laer aerle laer ngeur nar, aqdui ha Miqyaer-euq zaqjir ni maqpar ngeur gaq. Yawjeq majeq teulof daeftsaq daefmuiq nya lawnmr, Yeqsur Kiristu mirtsaq khoertav oe maqmawf nmr. Yeqsur Kiristu mirtsaq khoertav oe-awr nae aqdui-aq shaqdawq ni jir ni maqmawf-eu jeq pyeuf-eu arlawq laf teumirnae lawr, iqnan Yurdav-euq aqyuif aqtsu-eu deuq aqyawfmaf aqyawfmaf nae mr aqtsaq le, ngaeq-eu aqtsaq le, muiq le laer-euq noeq-ir nae, aqcawq nae mr-euq Yeqsur Kiristu nae mr-aq yawqjawr nav yawbanq, yawqjawr nav yawlaeq, yawqjawr navluf iqbax pov paq-aer ghae jeq garkawv laer, teulof daeqlaeq daeqlaeq-euq, teulof aer-eu teu-aq, teulof mr teu-aq, teulof noeq-eu teu-aq, aqdui-aq aqcawq laeq maqngeur nga, aqyawfmaf laeq-ir taq nga. Aqcawq banq maqngeur nga, aqyawfmaf banq-ir taq nga. Lawrlaf, aqcawq yasiq tsawrganr maqjav maqngeur nga, aqyawfmaf yasiq tsawrganr maqjav ni-euq pyeuf-ir taq nga. Aqjeq janr mirnae nga, yawqghaq yawqghaq ardzae lawrlaf, noeqkor taq, yawqghaq yawqghaq ardzae noeqtsur taq tsawrhaq mirnae lawrlaf, ardzae noeqmuiq noeqmuiq taq tsawrhaq mirnae, teumirnae mirtsaq khoertav aqdui-aq tiqghaq iq muiq nya. Aernae Yeqsur Kiristu keuvni iqbax bar pov ler nya nga. Yeqsur Kiristu aqsurghaq nga laer haeq gar arsaq saqler gar aqdui yagaq nya. Yorhaq zanqler paq-aer ghae-eu mrmyawf tiqjeq-ir maqmr-aq. Aerkhawf, heughaq-euq garkawv aqyawf nae karaer-euq dawqtawvluf aqdirma-aer ngeur-eu hawr-eu nga laer tsawrhaq ghawqmyani aqyawf jawrgar lar-awr aerlar-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq laf, Yorhaq aer aqsurghaq taq, aqdui-aq Yeqsur Kiristu-eu lawrlaf garma tsaeqdanr-eu kakhof yawsanr-euq garma tsaeqdanr-eu lawr Miqyaer-euq ghaqkhaer le, laf Miqyaer-euq kuirlaf le. Arlawq teumirnae Yorhaq yawqha lawr zanqler paq-aer ghae jeq tiqjeq maqmr ngaq ler-aq, Yeqsur Kiristu-euq garkawv naeq-aer tafler nae aqyawf-anr nae ngaeq taq tmr taq deuq gar teu-aq, aqdir dirma ngeur law hawr nga, aqdir dirma ngeur nga, aqdir dirma tsaq nga laer-euq lawr tsawrhaqzaq-anr keuvni hawdov nya le. Zanrmaeq le laer-eu aqyuif aqtsu deuq maqhawdov nyani lawrlaf, haeq heugar aqyawfmaf-euq zaqlanr deuq hawdov nyani aer-eu le laer ngeur nar, aqyawf ha-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu-eu deuq arnavni daeflaeq taq nya laer, arnavni daefbanq taq nya laer, arnavni uqduq khanr-eu nya laer, arnav khawr nar khawr khanr-eu nya laer lawrlaf, aqdui ghaq-anr bisiq nar-eu ma, aqdui ghaq-anr binoeq dov nar-eu jeq pyeuf le. Arlawq laf teumirnae lawr, tiqpov aqnav aqdui ha lawr maeq-eu sawr-eu aqyuif aqtsu geuf taq ngaq laer nga ler-aq, aqdui lawr yawlaeq yawca lawr yawbanq jir ni aqdui ha lawrlaf daefnya maeqnya, aqdui ha nuima lafkhoer noeq ur taq-anr nae jir ni aqdui ha jawr nya le. Aqdui ha maeq-eu sawr-eu deuq-aq aqdui ha navmaqnya laer tiqdaq nar teulof noeq nga ler-aq, aqdui ha navni maqtser noeqmawr nya, noeqpan nya, noeqdanr nya-eu tsawrhaq jir ni aqdui ha jawrluf-eu jeq ghae le. Lawr teumirnae-euq lawr iqnan aqdui ha aqgar jeq ya shar sawr-eu nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni-euq aqcawq mr-eu taef-aer banq, yawqha mr taef-aer muiq laer nuinoeq teujeq taqjav. Aqcawq mr-eu jeq yawqjar nawq yawlaeq, yawqha mr-aq yawqjar nawq yawtsaq laer nuinoeq teujeq taqjav. Aernaeq-euq lawr aqdui ha taef siqnya jir ni aqcawq tiqjeq maqsiqnya laer jir ni nuinoeq teujeq taqjav. Aqjeq teu mirnae nga Miqyaer nae biftaq-eu yasiq tsawrganr aer-eu jeq-aq aqsurghaq khawfni jav le. Aerkhawf tiqjeq nmr jav nmr-eu, aqcawq yasiq tsawrganr jav nga ler-aq, ngaeqnya tmrnya paq-aer aqyawfmaf aryamq maqjav-euq mirnae, lawrlaf aqyawf ha maqngaeq nya lar nae maqngeur lawnmr, aqdui ha aryamq jav deuq navni maqtser, aqyawf ha ngaeqnya tmrnya tsawrhaq jir ni aqdui ha jawr le. Ngaeqnya tmrnya paq-aer jir ni aqyawf ha yasiq tsawrganr aqyawfmaf byan tsawrhaq jir ni jawr le. Teumirnae aqjeq mr khawfni-euq aqdui ha lawr nuima nanqyuni taq-awr nae aqda mrnya sharnya paq-aer yawqjawr navluf aqcawq-anr jir ni noeqtsaq nya paq-aer, aqcawq-anr jir ni noeqmuiq nya paq-aer, aqcawq-anr jir ni lawrlaf aqdui ha hawtsaq nya-eu tsawrhaq nuima dzerluni taq-awr nae lawr, yawtsaq jeq-aer yawtsaq, maqtsaq jeq-aer maqtsaq laer yawqjawr navluf aqda byacaevni aernya paq-aer lawrlaf, ngaeqnya tmr peuq ngaeqtmq ngaeqpeuq tmr peuq paq-aer lawr guiqlanq yawdzanr tanqshar geuf kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq. Yawjeq yawdav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, uvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer keuv shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur-ir naeq-awr. Aqmeq.